Sikumzekelo wama-21. Umbuzo uthi ukuba u-n linani elinye, ingaba leliphi na inani elincinci elinokulingana no-n? Lo mbuzo ke uthande ukubaluleka yaye uthanda ukubuzwa kakhulu xa simjongile ke lo nxantathu wethu. Ukuba singayitsala laa kona iphezulu, u-n wethu uza kuba mkhulu, xa simhlisa uza kuba mncinci. Umzekelo ke, xa sinokumhlisa unxantathu wethu, uya kufikelela ezantsi apho sibeke ichaphaza khona. U-n wethu ebenokulingana no-7,5 kuba umgca wethu ulingana no-15. Loo nto ithetha ukuba la macala mabini ukuyotsho kwichaphaza sisiqingatha sika-15. Ndithemba unawo umfanekiso-ngqondweni wale nto ndithetha ngayo. Apha ke siyabona emva kokuba siyihlalutyile le nto ukuba u-n wethu akasoze abe ngaphantsi kuka-7,5. Loo nto isishiye nempendulo enye kweziya mpendulo zethu ziphaya ngezantsi, apho ekuqaleni impendulo yethu yokuqala ithi u-n angalingana no-1 okanye u-n alingane no-7 okanye u-n alingane no-8. Inye ke impendulo esinakuthi siyikhethe ke kulo mbuzo yileya ithi u-n wethu ulingana no-8, kuba siyazi ukuba u-n wethu akufunekanga abe ngaphantsi kuka-7.5, kwaye linye ke inani esinalo phaya kwezaa mpendulo zethu kuba ngaba u-n wethu ulingana no-8. Sitsho ke ngoku sikhethe laa mpendulo yethu yokugqibela ithi ngu-C. Sidlule ke kulo mbuzo sizame ukuya kumbuzo wethu olandelayo, kuba siwuphendulile lona umbuzo wokuba ngaba u-n wethu ulingana no-8. Masizame ke ngoku ukuphinda sibeke umbuzo wethu olandelayo phaya kwibhodi yethu. Siyazi ke ukuba iyasokolisa wena le mibuzo yethu. Noko ngoku ndiyaqaphela ukuba imizekelo esiyinikwayo ithande ukuphucuka kuba sibuzwa izinto ezinikisa umdla kakhulu. Apha ke sibuzwa ukuba ingaba yeyiphi na kolu dederhu lwamanani enokuba yimpendulo kumacala kanxantathu. Xa siya phaya ke kwiimpendulo zethu, eyokuqala sinikwe oo-2 ababini kunye no-5. Xa sizama ke ukuyizoba ke le nto, ayinakwenzeka into yokuba unxantathu abe namacala asisibini kunye no-5, kuba siyazi ukuba ngaba elinye icala alinakuba ngaphezulu kunamanye amacala amabini edityanisiwe. Nokuba singamzoba njani ke nalo nxantathu, asinakuyifumana impendulo kuba unxantathu wethu akanakuba ngolo hlobo. Siye kumbuzo wesibini. Ewe, uyathembisa yena lo mbuzo kuba siyazi ukuba icala elinye kufuneka libe ngaphezulu kuwo omabini amacala, lingabikho ngaphezulu kuwo omabini la macala xa edityanisiwe. Xa sidibanisa u-3 no-3 sifumana u-6. Loo nto ke ingasinika unxantathu ome kakuhle, kuba xa sidibanisa isithathu nesithathu sifumana le nto u-6, abe ngaphezulu kula 5. Xa siya kwimpendulo yesithathu, xa sidibanisa oo-4 ababini, iza kwenza into yokuba ngaba lo mgca wokugqibela ube Ube umphindaphinde kabini eminye imigca. Naxa siya kule yokugqibela siyabona ukuba ngaba laa mpendulo yethu ingu-15 ayinakwazi ukwenzeka kuba ngaba omnye umgca akuphindaphinde kathathu eminye imigca. Loo nto ke impendulo yethu phaya ibe yile yasiyikhethileyo yesibini. Siye kumzekelo olandelayo. Apha ke kulo mzekelo sixelelwe ukuba sinemigca emibini ehambelanayo enqunyulwe ngomgca u-T okekeleyo. Masibonakalise ke laa migca iparallel. Umbuzo ke uthi ingaba yeyiphi inyani kwezi mpendulo sizinikwe ngezantsi. Siyabona ke apha ukuba siza kuba sidlala umdlalo weekona. Singekaqalisi nje ukuya phaya kwezaa mpendulo, siqale sijonge iintluva. Ikona yokuqala ilingana nale kona isezantsi kwayo, kuba yile nto kuthiwa zii-corresponding angles. Ngenxa yezaa parallel lines zimbini. Siphinde ke apha sixelele ukuba ngaba phaya kulaa mizekelo yethu into yokuba ngaba ikona yokuqala ayilingani nekona yesibini. Ke loo nto ayisiyiyo impendulo yethu esifumana ngayo esinokuthi yimpendulo yethu. Siphinde kokwesibini sixelelwe ukuba ngaba ikona yokuqala yi-complementary, yi-complement yekona yesibini. Leyo into siyayibona ukuba ayiyo, kuba ngaba ezaa kona zimbini ayizizo i-complement. Siphinde sixelelwe ukuba ngaba ikona yokuqala yi-supplement yekona yesibini. Siyibone ukuba ngaba yinyani ke le into, kuba naleya yesine ukuba ngaba irongo, sidlule siye kumzekelo wethu olandelayo. Apha ke sinikwe unxantathu oyiparallelogram. Umbuzo ke apha uthi ingaba ngawaphi na amanani ka-A naka-B enza iquadrilateral u-M N O P abe yiparallelogram. Apha ke siyabona ukuba ngaba u-M N kunye no-O P kufuneka babe parallel. Siphinde sixelele ukuba ngaba u-N O no-M P kufuneka nabo babe parallel. Loo nto ithetha ke ngoku ukuba ngaba siza kuba no-4A simdibanise no-B alingane no-21. Siphinde ngenxa yeza parallel lines sibe no-3A sithabathe u-2B alingane no-13. Siyabona ke ngokuba ngaba sinalaa nto kuthiwa kwi-algebra zii-linear equations, apho sinezinto ezimbini esingazaziyo. Into enosinceda ke apha kukuqala sithathe laa equation yokuqala siyibhale ukuba ikwazi ukuthabatheka kulaa equation yesibini. Singayenza ngelo nto ngokuthi siyiphindaphinde ngo-2b. Xa siyiphindaphinda ke ngo-2 siza kuba no-2a simdibanise no-2b alingane no-42. Xa sithabatha ke la equation yethu yesithathu kule yesibini, siza kudibanisa u-3a kunye no-11a sifumane no-8a sifumane u-11a. Siphinde sithabathe u-2b no-2b sifumane u-0. Kweliya cala langasekunene xa sidibanisa u-42 no-13 siza kufumana u-55. Ukuze ke sikwazi ukufumana u-a wethu kuza kufuneka sahlulele ngo-11 macala sifumane u-a wethu kuba ulingana no-5. Singayithatha ke le mpendulo ka-a siyokuyibeka phaya kulaa equation yethu yokuqala. Apho siza kuthi endaweni ka-a sibeke u-5, sitsho sibe no-4 simphindaphinde ngo-5, sidibanise u-b sibe no-21. Xa siphindaphinda u-4 ngo-5 safumana u-20, sidibanise u-b, yonke loo nto ilingana no-21. Sithabathe u-20 simse kweliya cala afike athabatha no-21 kushiyeke u-1, u-b wethu abe ngu-1. Sibe ke ngoku siyifumene impendulo yethu phaa ngu-b apho kuthiwa u-a wethu ulingana no-5 abe u-b wethu elingana no-1. Sidlule siye kumzekelo olandelayo. Kulona ke umzekelo kuthiwa i-quadrilateral u-ABC D yi-parallelogram. Ukuba i-adjacent angles zi-congruent, yeyiphi na kwezi zimvo zilandelayo eyinyani? Masizobe ke i-parallelogram yethu phaya ecaleni. Siyayazi ukuba ngaba i-parallelogram inamacala amabini aparallel, elingentla nelingezantsi, kunye namacala amabini aparallel asemacaleni. Ukuba ke i-adjacent angles zi-congruent, kukho into enomdla ezakwenzeka kuba kufuneka zilingane no-90 degrees. Makhe sizobe ke phaya ngezantsi into ebonakalisa umzantsi wala parallelogram yethu. Phaya xa sizoba ke phaya ngezantsi into ebonakalisa la mzantsi wala parallelogram yethu, kufuneka ii-angles zethu zilingane no-180 kuba zii-supplementary angles. Xa ngaba ke izi-supplementary angles ithetha into yokuba ngaba xa uzidibanisa enye kufuneka ivuleke enye inciphe, loo nto isinike into yokuba ngaba ezaa kona zimbini ziphaya ngakweliya cala ngasekhohlo xa sidibanisa zona zombini ziza kusinika u-180, kodwa laa kona yona iphaya ngezantsi ngasekunene naxa siyidibanisa nalaa kona iphaya kweliya cala, kwelaa cala apho iilayini zethu ziparallel khona, kufuneka zilingane ezi zilento kuthiwa zi-congruent. Loo nto ke ithethe ukuba iikona zethu ezimbini ezisesiphakathini kufuneka zisinike nazo u-180 kuba zona ziphakathi kunxantathu wethu. Sixelele ke ukuba ngaba apha ezaa kona zethu zii-adjacent angles. Xa zizi-adjacent angles ke kufuneka zilingane no-90 xa zizonke. Loo nto ithethe ukuba ngako sinalaa nto kuthiwa yi-right angle. Xa ngaba ke sinalaa parallelogram ekuthiwa yi-right angle, masitsho siyizobe siyibone ukuba ngaba ime kanjani na i-quadrilateral okanye i-parallel eyi-right angle. Make siyizobe ke siyibonakalise ukuba ngaba ineekona ezine ezilinganayo ezilingana no-90 degrees xa zizonke. Siyayibona ke iba ima ngolwaa hlobo le nto kuthiwa yi-rectangle. Phaya kwezaa mpendulo zethu siza kukhetha umpendulo C kuba nguye impendulo elungele laa mbuzo wethu uphaya. Sitsho ke ngoku sibe siwuphendulile umbuzo wethu into yokuba ngaba i-quadrilateral yethu u-ABCD ungulaa nxantathu kuthiwa yi-rectangle.